Bethuna abantu bayithetha into ku-comment section yam yevidiyo ebendiyenzile kaMacele ethethisa uMakhumalo kunye noMangwabe phofu esithi ngabo bonke abenze utata uMosamseleku wagula ngenxa yoba bengabambenanga nangezinto ezenzekayo ke. Sana uMangwabe makadrophe i-bombshell. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke uMangwabe kunye noMakhumalo khange babe happy ngale nto ethethwa nguMacele, and then ke uMacele bemfowunele phofu noMayeni. uMayeni wathi hayi yena akasoze akwazi ukuya ngoba kaloku bamfowunele semkile uba makabheke eSeapark. Wathi hayi mabazibambele loo meeting yabo, yena akeze akazanyani. So uMangwabe ke na ke uye wathi uMacele ufanele babuza okanye batyhola esithi ngabe bagulisa utata uMosamseleku. Uthi ke uMacele bamgulisa ngokuba uMakhumalo, uMayeni, uMangwabe abafuni udibana no-wife number 5 bobathathu. So uthi ke na ke uMangwabe utata uMosamseleku uyithethile inyani kuye uba yintoni kanye into ebimhlupha ngalamini ngoba ngalamini caba wayeleli kwaMangwabe. So uthi ke uMangwabe notata uMosamseleku xa bebalisa waye wava kusasa imehlo lakhe ba ingathi akaboni kakuhle. Uthi waya nakuMakhumalo wafika wamxelela, waphinda wabuyela ke kwaMangwabe. uMangwabe yena wavuka wahamba waphangela. So uthi endleleni ke ehambayo phaa eMzumbe wabona bapha endleleni ingathi akakwazi uqhuba kakuhle, wafonela uMacele. Kodwa uthi wafika kwaMacele uthe xa nyathela i-steps wasibhuda kwaMacele wazibona apha uba akekho right. Kwabe kufuneka eyodibana ke ngoku noomalume bakaSamke uwife number 5. Wacela uba uLwandle aze azomqhubela, wabe ke usiwa kwagqirha. Uthi ufika kwagqirha waba ngulowo ke sana uvomithayo novomitha kwayiloo nto. So wasiwa esibhedlele. Ndethuka noba ke bengena-medical aid. Uthi ke i-medical aid caba waye wathi mayikhansilishwe ukuba ungumntu ongaguliyo, akafanele esibhedlele, akafanele nakwagqirha. So wathi i-waste nje. So kwafuneka amakhosikazi akhe alase imali for uba kubhatalelwe isibhedlele. Andiyazi ke uMangwabe yinesi kwarhulumente, utheni ngamfaka i-medical aid yakhe. Noma yena think uphangela kwamasipala, awanda ithini into. Hey, so uthi ke uMangwabe utata uMosamseleku wafika ngalamini wachaza uba like ndazi ifamily kaMacele ndazi uba benze ntoni na, but ke into eyo yamhlupha akafuna ke uthetha ngayo. Thina ke into esiyazileyo uba ifamily kaMacele iyamxela uba funeka ikhuphe inkomo for bonke la makhosikazi, uqala kuMakhumalo, uMayeni, oMangwabe nalo ufikayo funeka ekhuphe inkomo. So uthi ke uMangwabe ibiyiloo nto leyo befikile bebona uba iyamkhathaza. So uMacele makangabetyhola bona ifamily yakhe egulise utata uMosamseleku. Ndathi abantu bekhe batsho bathi uMacele makahlalise phantsi ifamily yakhe ayeke amanye amakhosikazi la. So ke sana ndacinga loo nto ibithethwa ku-comment section. Khe nitsho ke nini abanicinga ntoni ngayo yonke le nto? Hayi nam bethuna ndibe newari shem ngokutata uMosamseleku ke ebalisa ngokugula kwakhe nangokusibona ke sesona sesibhedlele. Ndaqomba hayi mani besikade simane senza i-content nje ngale nto, but ngoku hayi shem uvelwano luba khona. Mamgobhozi ebulela kakhulu ngokuthi nibukele le video ke ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.